Kok sanai. Tamo wngkha solution? Final ho tongmani kok, final to wngya jephuru phano. Chengmani simi tabuk jora je cholimani. Chwng naio je srai srai official letter. Abono manmani yagulo je joint verification khlaina nangmani. A kokno paithago sai rohorkha je bongni letter official abono swlaiwi je nangmani, je borok dana nangmani, as a role hisabe local MLA, MDC, tei je representation rwnai sikla bodol ba amchaini civil society chwng rwmani amo hai khlainai tabuk khaidi hinwi oro tabuk kwbangma salaimani yagulo kwbangma thangnai tola saka khlainai jesa khe phano bandinani oro bandiwi tatal mitha kok baino je thangnai yang nar bai ayang nar chini ADC kwcharo borokni mondir phano tongkha, lama phano tongkha, hotel tongkha, abo baino borok Nagar Panchayat hwnwi mon gora je map swnamwi borok je report rwma bai. Hwnkhe tabukni borok, chini borok, chini sikla generation je sikito, sijak, bono paitwi pai pori naikha, salaikha, chwng joto amchaini borok, ang sakbo Twichakma kamini, chini sakao wanjwini nok wngwi tongkha. Abo ADC phano se borok general khai tongkha. Boni bagwi abo jokhon solaina khlai thangphuru khe ADC tongnai, tribal welfare tongnai, hwnkhe tei joto department nangmani je borok committee khaui a chithi mankhe se chwng tisanai. Abo jorao aswk jora sogwi kha ta je jesa phano wngthung, sudu oro simi abo srai srai tei abo swijak mote nwng order authority nwng abo chithi swinai wng phaidi hinwi sai rok abo ador sokphai ta abo twi update tabuk DM thango swkang rok ADM abo logi to police ni representative tongo, SP tongo, ADC no tam tam rok tongo. Aro chini borok rok dophani borok rok dophani samungni bagwi chini ha kaisa kwmaya. Swkangmano muchungya bagwi hai khe kha gwnang lukurok phai tini chwng oro himlai ma, oro sok pailai ma kha. O demand je DM demarcation, demarcation je team ADC authority tei oroni DM ni jeta team tei isa demarcation khainai ADC tumung no khobjagwi tongkhe nornai hinwi je sakha bo. Numa nornai, nornai hinwi swijak tongo oro. Ei amoni bagwi no to chwng o chithi phirogwi rohoro a lama tisayang ta. Abo aro se swkang naigrani a chithi o se. Abo clear wngkha se, amporo date rwnai, amporo se khlai lainai. Samung khe tong photo. Ta bosika je abono khlaiya, norokni norokni tongnai hinwi. Boni bagwi se osujora tabo update ta tong, borokni bagwi.